¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Y esta vez estamos en un video, no sé si de terror, pero ahorita estamos escuchando cosas allá. Vente, Manuel. Manuel, ven. Vente, Manuel. Bueno, estoy con mi amigo Manuel, saluda. Hola. Ahorita escuchamos un ruido por allá que no queremos ir. Bueno, ahorita le dije que ahorita íbamos a ir, no sé dónde, pero me dijo, mira, aquí está Pokémon Go. Maldito juego. Bueno, como ustedes vieron en otro video que yo le puse maldito Pokémon Go, yo voy a subir otro video en donde yo voy a poner nunca jueguen Pokémon Go porque neta los va a asustar, tal vez los asuste o tal vez no, pero yo en serio me quedé intacto y yo dije como de ¿qué? Eso no puede ser. No, recuerden en un capítulo de mi video donde fui tan pendejo y le puse la forgata que al principio le puse que iba a grabar Pokémon Go con mi amigo, que tal vez nos íbamos a estar muy lejos, pero después decidí que no, youtubers o suscriptores. What? ¿Qué me pasa? Bueno. Ay, claro que sí, tengo uno. ¿Recuerdas el video donde tenía dos? Donde ponían dos. Hola, perrito, que para mí es el demonio porque un día me mordió. Ese perro es el demonio. Oh my god. Te dije no ganes. Te dije que ese perro era el demonio. Te lo dije, Manuel. ¿Cierto lo que te lo dije? Ese perro es un demonio. Ese perro de allá es un demonio. Ay, Dios. Hay que grabar al perro. Gente, vamos. Está muy lejos, no pueden verlo. What? Miren. Ahorita acabo de ver, te lo juro que vi algo pasarse bien rápido. Pero no era ninguna persona. No sé si la cámara lo captó. Hola, ¿qué hace? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas, Manuel? ¿Manuel? No, mejor no. ¿A dónde vas? A la tienda por la Poképarada. Ah, vamos. Bueno, mi amigo ahorita está loca. Mañana vamos a subir Pokémon Go. Está seguro que vamos a subir Pokémon Go, ¿verdad? What? ¿Quién es Melissa? Una corona. Sí, es cierto. Tienes toda la razón. Ay, no, aquí alguien pasó un fantasma. Bueno, gente, perdón, pero estamos hablando de alguien. Bueno, gente, no sé a dónde vamos. Solo estoy perdido de aquí. Solemos venir aquí una vez. ¿Es el día de la forgata? Es el día de la forgata. Ese es el día. El día de la forgata. ¡Ay, mi chamarra! ¡Ah, se la caché! Miren. Repetición. ¡Ah, mi chamarra! ¡Ah! No la caché. Oh, fuck. Bueno, no sé qué hacemos. ¡Oh, fuck! ¡El perro del demonio! Nos viene a atacar. Maldito perro del demonio. ¿Qué estás haciendo? Este niño luego nos culpa de hacer todo este tiradero que hay aquí. Pero yo no he hecho nada de eso. Es Manuel. Bueno, vámonos de aquí. No hay que acercarnos al perro del demonio, Manuel. No, es para el demonio. Es un simple perro como mi perrita. Ah, sí, sí. No, porque ese es blanco y el tuyo es Por café. eso, pero es de la misma raza. What the fuck? Adiós. Ese perro es del demonio. Muy demonio.
que solo sabe chupar sangre. Y pitos. Un carro. Juan Manuel es ese carro que siempre necesita ayuda. Vamos. Ok, Manuel, ¿me das un poco de miedo? El mar. Dice, ¿no? Va a decir el mar, ¿no? Sí, en el mar hay Pokémon. ¿Quiere que le ayude? Hijo. Hoy no hay nada. En la semana voy por la defensa mayor, ¿sí? Vámonos. ¿Qué? Pantalla. A ver, vamos a buscar los Pokémon. no, tal vez juguemos Pokémon Go. Mentira. Nunca juguemos Pokémon Go. Nunca la vida. Voy a subir un video de Pokémon Go, el segundo. Oye, no sé por qué un video yo le puse no Pokémon Go. Eso es muy extraño. ¿Por qué en mi mente puse no Pokémon Go? ¿Y por qué estoy haciendo piso con mi dedo y me hice así? El perro del demonio ya se va. Es muy demonio. Bueno, gente, tal vez nos vamos ahorita. Me quede, me vaya, no borro este canal. Tengo otro canal que se llama Pepe. Ah, mentira. Bueno, mi canal, como saben, se llama Teresa Valencia. Así. El nombre. ¿Eh? Cámbiale el nombre. Es lo que voy a decir en mi canal. Bueno, así que lo voy a cambiar. No sé por qué, me lo dicen en la caja de comentarios.